Bar, Bar, jâgâ sè ngajhi kètab marèna. Jâgâ mandi sè ngajhi kètab marèna. Marèna ngajhi kètab. Jâgâ, Bar, jâgâ, Bar. Oh iyâ, Akbar kan ta' ana' bâru, Cong, na' rèsèn kali ya. Oh iyâ, cora. Cuma lèma menit ngangkat dâna. Hebat, kosèr hebat pèssèna. Mayu anu bâi lagi. Pesta. Lah, Cong, jhâ' kèco', Cong. Na'-kana' anyar, Cong. Iki unta' bârâna udah, Cong. Sapa sè soro ngèco'? Jhâ' jhâ' soro mènta. Ta' kèng ngèco' rowa. Teaser. Boh. Nika, nika, malem kah? Demak aja ki bajarin, nah. Aduh. Lanjut lagi malem. Bar, jâgâ, ngajhi kètab. Jâgâ, jâgâ, ngajhi kètab. Pa', anapa sampèyan matètèghâna? Engko' ghi' kènè' mèlaè pamondhuk. Engko' ghi' lebur amaèn, Pa', bân tang kanca. Maèn lèkèr, andi' è lèkèr. Engko' ta' pernah pondhuk, Pa'. Terro molèya, è dinna' engko' ta' andi' kanca. Kakè ta' nèser ka engko', Pa'. Engko' molèya, Pa'! Oh, arèya na'-kana' anyar. Kènè' rèya. Arèya sè koca' Akbar. Bâdina lakè. Cong, mandi kadâ', Cong. Pilih, pilih, pilih. Pilihan. Siapa dapat mandi? Nah, seperti abit, ya. Wow. Dhâddhi rèng towa kodhu tèghâ ka ana'. Bânnè kèng ta' nèser, kèng dhemmi kabaikanna ana' di masa yang akan datang. Dhâbuna rèng seppo, "Adâ' sapè berrâ' ka tandhu'." Artèna, adâ' rèng towa sè ta' bisa nangghung bebbhânna ana'. Semoga anak-anak kita kelak bisa menjadi manusia yang berguna bagi bangsa dan negara. Semoga bermanfaat. Selamat berproses, Nak.